Como les había anunciado, este es uno de los casos que quería contarles desde el orgullo más grande que he sentido durante toda mi carrera. Les presento a Andreina. Andreina, cuéntanos qué haces acá. Bueno, doctor, buenas noches. Yo llegué, yo conocí al doctor, principalmente porque tenía un problema en la voz. Llevaba más de 2 años sin hablar completamente. Los que me conocen saben de qué les hablo. No hablaba. Había ido a especialistas, exámenes, bueno, de todo. Probé de todo y nada me funcionaba. Conocí al doctor. Inicialmente quise venir por mi problema de voz, eh, pero en el camino no solamente me ha solucionado mi problema de la voz, sino que junto a ella me ha mejorado muchos campos de mi vida. Eh, Primero, lo de la voz es el logro más grande, porque de verdad no hablaba nada, doctor, ¿no? Nada. Nada, nada. Eh, Exámenes, tratamientos, de todo y nada era nada. He recuperado mi voz, ya hablo, ya canto, ya envío audios, ya hablo por teléfono, bueno, mejor dicho. Aparte, también tenía un problema de endometriosis que venía tratando con medicamentos. Por problemas internos de la EPS, pues no me volvieron a dar el medicamento y yo pues, no lo seguí comprando. Pero desde que empecé con el doctor hacia acá, se me acabó el problema. Es más, ayer hablando con mi esposo, me dijo, Andrea, ¿qué pasó con lo de su periodo? Y yo me curé, o sea, me recuperé. Eh, no sufro ya de eso, no tengo dolores, ni sangrado, nada. También llegué acá padeciendo de tiroides, tenía hipotiroidismo, tomaba levotiroxina y hace días me hice un chequeo, un control y tengo la tiroides normal. Normal, doctor. O sea, normal. Ya no tomo medicamentos, ya no, nada. Y algo también muy importante, yo tengo un cuadro de ansiedad y depresión y tomaba un medicamento muy fuerte para dormir, el clonazepam en gotas. O sea, sí o sí debía tomarlo. Si no tomaba, no dormía en toda la noche. Y ya llevaba 5 años tomando las gotas. Ahorita pues que llevo más de 15 días sin tomar gotas para dormir y duermo normal. O sea, descanso normal, duermo como un bebé. Y pues todo eso obviamente no es casualidad, es gracias aquí a mi doctor. Estoy muy feliz de haberlo conocido, de haberme arriesgado como a decir, voy a ver qué pasa, porque era mi última opción y fue la mejor, la que era, esa era la que era. Bueno, de cosas que le llenan a uno el alma. Como les dije, esto es una cosa que me trae muy feliz. Otro caso de éxito, nos vemos pronto.